Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi diɣ ɣur-i, ass-agi akka la tettwalim, iyyaw ad nexmet, c'est un pain farci. Ma nniɣ-awen-d d ttewḥid, d ttewḥid. Dagi di tazwara, xedmeɣ la farce, dagini la farce xedmet-tt akken i wen-ihwa. Nekkini qliɣ lebṣel, xedmeɣ-as ifelfel, rniɣ-as ciṭiṭuḥ kan n le poulet, après xedmeɣ-as les épices, xedmeɣ-as lemleḥ, lkurkuma, lcurry. Dagini sxedmeɣ, rniɣ-as ciṭiṭuḥ di ticcert-agini. Walit, tettnuzu akkagi d tabewwaṭ, yerna terxist. Iba ad s-txedmeḍ ciṭiṭuḥ kan, ẓer am le goût-ines, ma yack-itt. Dagini ad t-ǧǧeɣ ad yeww, ad ǧǧeɣ la farce-agi ad teww, ad tt-ǧǧeɣ imir ad tesmet ciṭuḥ, ad d-uɣaleɣ ar la pâte. Dagi xedmeɣ sin n lkisan n la farine, sin n lkisan n wewren n smid d la fine i xedmeɣ, rniɣ-as taɣenǧawt tamecṭuḥt kan n lexmira n temtunt, rniɣ-as taɣenǧawt n sskeṛ, ciṭ n lemleḥ. Dagini ṭṭfet-d lkas-nni s acu nqas ar kulli, ad s-txedmem amur wis tlata, akka, mačči nnefs, mačči un quart, ad tdipasim ciṭuḥ un quart, bac akken ad d-iffeɣ ccɣel amur wis tlata. Imir-nni dagini s wacu ara tmilanjiɣ ar kulli, s uyefki, ayefki-nni ad yili ciṭuḥ tiède. Imir-nni walit dagini amek ara d-iffeɣ uɣrum-nni, d ameɣrum. Herket-tt. Dagini ilaq ad yerrek ciṭṭuḥ, walit-tt d'ailleurs nekkini herkeɣ-t, deggreɣ-t ciṭṭuḥ. Dagini fiḥel ma neǧǧa-t, s-tinim zeɛma ad ɣ-d-yali neɣ non, travaillez-tt directement. Dagini ad ten-tebḍu ɣef sin. Dagini ṭṭfeɣ-d le papier cuisson-yagini. Qaseɣ-t-id ɛla ḥsab uplaṭu-nni-inu, bac kan ad ẓreɣ kan acḥal. Mais dagini, tin akken ukessar, dépasiɣ ciṭṭuḥ le papier-nni, bac akkenni ad yi-d-teffeɣ ciṭ deg uplaṭu-nni. Walit amek ara d-teffeɣ. Dagini, ad tt-nqeɛɛed akk akkagi, ccɣel ad d-nessufeɣ akkagi bac ad yesɛu iran. Dagini imir ṭṭfeɣ-d la farce-nni, qeɛdeɣ-tt yerkulli, nɛawen la farce yal yiwen ad s-yexdem akken yebɣa. Rniɣ-as dagini lefromaj, dagini ad ddmeɣ, ad d-iṭaliɣ yerkulli daɣen tagi tis snat-nni, ad tt-xedmeɣ sufella. Ata, toujours ttdipasiɣ-d akkagi ciṭṭuḥ, bac akkenni ad yi-d-iffeɣ, mi ara d-iffeɣ akkenni deg uplaṭu-nni, ad qeɛdeɣ yerkulli akkagi taqrist-nni, ad tt-qeɛdeɣ yakk, imir ad d-ddmeɣ tajenwitt, neɣ ayen s wacu tesɛam akkagini, gezmet-d akk akkagi ciṭ-nni n leryuf-nni. Après leryuf-agini ma tebɣam i d-yeggran ur ten-ḍeggiret ara. Nekkini xedmeɣ-d akkagi d taqrist d tamecṭiṭuḥt kan akkenni. D'ailleurs, ttuɣ ur tt-id-zakneɣ ara. Hataya, akka la tettwalim dagini, kkseɣ-d akk leryuf-nni, nniɣ-awen ur t-ḍeqqiret ara, ǧǧet-d ciṭ n la farce, tzemrem ad tt-id-txedmem d tayet kan akkagi tamecṭuḥt. Dagini ddmeɣ-d awraɣ-nni n tmellalt, rniɣ-as ciṭiṭuḥ uyefki, xedmeɣ-as-t akk sufella. Dagini ddmeɣ-d lefromaj. Lefromaj-agi ttaɣeɣ-t-id d win ay rxisen, dagini ur sɛiɣ ara, isem-is, la poche à douille-nni. Ad ddmeɣ-d tapuciṭ uyefki. Tapuciṭ uyefki, xedmeɣ-tt. Xedmeɣ dagini, c'est juste la décoration kan akkagi bac ad tecbeḥ teqrist-agi, xedmeɣ-as akk azemmur. Deg umukan-agi uzemmur, ṭṭfet akkagi tajenwitt neɣ le cure-dent, tekkit-as akk akkagi, tessufɣem akk nnefs-nni. Dagini ceɛleɣ i lfur à 180, rriɣ-tt ad d-, mi d-bukser ad ceɛleɣ sufella, walit-tt amek i d-teffeɣ d ttewḥid. Ihi, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen.